Yang penting kan kita so bilang, kong jangan minum ini sama deng tu Siska, sama deng tu setang putar itu, jangan. Eh? Baru-baru kita dia ada bastatus akang te huang botol punting yo boy itu, jatah montoliong bulio tio. Dari kita dia ada bastatus akang, dia bilang kata ini pelangsing kata bikin bera-bera. Sapa suruh ngana mo minum teh pelangsing, ngana mo suka babakunae ngana. Sapa suruh ngana mo suka babamicet, kuda-kuda cuki deng ngana, kiapa ngana babastatus akang pa kita. Baru serta kita mo pangge baku dapa ngana, kiapa ngana nimau pe nene moyang deng ngana. Kan cuma kita tau ngana so dua kali babili pa kita, kiapa nanti skarang ngana baru dapa rasa depe efek? Abis dia minum ini dia pi bamicet, bukan dia bera-bera kamari di atas tolor. Ih, pe nene moyang kong mo salahkan pa kita, anjing. Kita mo layani ngoni. Dia mai so cukup le ada babadiam-babadiam riki ada kase lia itu torang pe apa adanya. Pe mai kita le orang mo senggol-senggol kita nimau, pe nene moyang, kiapa ngoni? Kita cuma tau ada bajual, ada bapromosi, kita kan so bilang. Dilarang juga ibu hamil, dilarang juga ibu menyusui. Kalu ngoni suka ngoni pe anak langsing mo kurus dari dalam puru, minum. Riki ngoni tanya-tanya apakah harus disertai dengan olahraga? Kalu ngoni suka mo, suka bera-bera di tampa gym, kalu ngoni suka mo bera-bera di dapur, abis minum ini kan kita pe maksud ngoni istirahat. Malah dia punya dia pake bamicet, kuda-kuda cuki. Eh, kita inga, ta inga-inga kamari yang bikin-bikin saki hati pa kita. Abis minum ini pe bamicet, bukan dia so pi bera kamari pa orang pe tolor. Ih. Jadi kita nimau, kong dia bastatus akang pa kita. Seakan-akan ngana baru satu hari, baru satu kali ada ngana babli pa kita, baru satu kali. Tapi biar so ilang kita pe ciri khas, kalu ngana ngoni mo senggol kita, kita mo layani ngoni. Nafsu kita deng tu babagitu itu.